Baen damang ma musik na hombar tusi. Pasahat ma, pasahat ma, partingkian. Waktu. Oma, olo. Lean, lean, lean. Tubason ma patupaon dohot tutup batang ni natuatua nami. Boha pandapot ni amang raja ni dongan sahuta nami, partingkian hupasahat hami. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton nami, hasuhuton bolon. Hata ni natuatua do na mandok, aek godang tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Molo dung dos do rohamu dohot raja i, Raja Gultom, hami sian dongan sahuta siboboti ma hami. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Amang raja nami, nunga ditolopi dongan sahuta nami, tapasaut ma songon na nidok ni hamu raja nami. Mauliate. Mauliate ma di amangboru nami, songon i ma di hamu raja natuatua nami na adong di luat on. Alai andorang so dipasahat hami songon ulos tutup batang tu namboru nami on, adong ma mangido tingki hami pasahathon songon pangurupion nami sian pomparan ni ompu nami si Raja Sonang, boru, bere, ibebere na adong di Curup on. Baen hamu ma jo, marhahamaranggi ma hamu, ala dison ala pinompar ni namboru nami on na adong tinggal dison, na iboto hami, i ma lae nami dohot iboto nami si Audi. Asa mangaradi ma. Jadi di hamu raja ni amangboru. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Dison ro do hami hulahulamuna di bere nami. Na so dapot dope angka sisangkap ni rohana. Nian roha nami nian marpangidoan hamu di hamu bere nami. Molo didok natuatua, adong do didok di ompunta na sijolo, sijolo tubu. Pasupasu ni tulang sambulo langit, artina berkat dari Tuhan, berkat dari tulang adalah setengah langit. Artina nga jonok tu langit. I ma pangidoan nami tu Tuhan Amanta pardenggan basa i, tu hamu bere nami. Na so dapot lili ni andor dope di hamu bere nami. Pangidoan nami tu Tuhan, anggiat ma. Puji Tuhan, kita kembali mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yesus karena kegiatan, apa, paborhaton mama kami secara saur matua sudah kita selesaikan. Kami beremuna, tulang, nantulang sude, keluargata si Raja Sonang, juga punguan na lainna. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas segala doa, dukungan, semangat, motivasi bagi kami keluarga inti. Nah, di mana bahwa persaudaraan lebih indah dari segalanya. Jadi, biarlah momen ini juga menjadikan kita semakin dekat lagi. Terima kasih, Tuhan memberkati. Syukur kepada Tuhan yang sudah memberi kita waktu yang baik pada hari ini, di mana ulaon saur matua mamak boleh berjalan dengan baik. Pada kesempatan ini kami menyampaikan terima kasih kepada hula-hula kami, tulang kami, bona tulang, dan semua pihak yang sudah memberikan nasihat, support, doa untuk menguatkan kami di dalam menghadapi kedukaan yang kami alami. Sudah memberikan sumbangan tenaga, pikiran, sehingga acara kita hari ini boleh berjalan dengan baik. Juga di lingkungan di sini yang juga sudah turut dalam kerepotan mungkin di hari ini, kami mohon maaf. Semoga ini tidak menjadi mengganggu bagi saudara-saudara kami yang ada di sekitar sini. Saja mungkin yang bisa kami sampaikan pada hari ini, kiranya Tuhan memberkati kita. Dan sebentar nanti kita akan mengantarkan jenazah mamak kami ini ke tempatnya yang sementara. Kami mohon juga dukungan dari kita untuk sama-sama kita mengantarkan ke tempat peristirahatannya. Itu saja mungkin dari kami. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate. Asa ditutup bagasan tangiang. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu amang parmusik nami. Gabe ma amang raja nami, asa humatop. Jumolo ma tapahohom, tabuka ma sude hande-handenta dohot angka tali-tali. Asa ta. Daong pakeon dope on di gareja amang, boha do tahe? Ndang be amang, ai panortoron dipangke i amang raja nami. Hah? Molo tali-tali, molo di panortoron di. Pasahat hami partingkian amang. Pondi somba rohanami di Ho ale Tuhan. Ho do Debata pardenggan basa na sumurung, na sai tongtong mangaramoti ngolunami sahat tu tingki on. Mauliate godang dipasahat rohanami di Ho ale Tuhan. Ala di na mamungka ulaon partuaton ni natuatuanami on, i ma inanami Ompu Binanga boru Gultom on, keluarga Siagian. Sian na sogot sahat tu bagasan botari on, dilehon Ho do roha panuturion. Saluhutna boi mardalan sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon adat partuaton ni inanami on. Tarpuji ma goarmu di saluhutna angka ulaon on, asa marsangap goarmu jala gabe tau dame dohot las ni roha, lumobi ma nang di sude pomparan ni inanami on. Asa tung di bagasan las ni roha nasida ale Tuhan, di na pataruhon inanami, i ma natuatua nasida na hinaholongan ni roha ni nasida sian tongatonga ni keluarga on. Nuaeng ale Tuhan, naeng borhat ma hami ale Tuhan tu gareja, i ma laho patupahon ulaon, i ma di tongatonga ni huria, laho boanonnami ma inanami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Sai Ho ma ale Tuhan na mangaramoti sangkap ni huriam, lumobi ma nang keluarga na naeng borhat tu gareja, mamboan bangke manang batang ni inanami on, sai ramoti ma nasida iring-iring jala togu-togu. Antong hupasahat hami ma nang ulaon di bagasan tingki on. Di hamu borunami, laenami, dohot ma hamu tu gareja, ala tenaga pe hurang do annon mangangkat di gareja. Hamu laenami, langsung hita. Hasuhuton bolon, tairingkon ma, borhat hita.